Валентина Килижекова, хыс фамилиязы Сагалакова, Пии аймаандағы Хызыл Харасуғ аалда тӧреен. Мындағы школаны тоозып, Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең колледжсер ӱгренерге кірген. Аның соонаң ХГУ-да пӧзік ӱгредіг алған. Сағам чиит ипчі ибде паланаң одырча, хынған киреенең айғасча. Ну, Валя ол, ниме, ус холлығ хызыҷах полған. Мин анызын сизініп, аны пеер кружокка хығырып алғам. Кӧп чоохтанмас, мындағ сымзарах, ачты хызыҷах. Мин аны тіпчем, ниме, бисер ме тоғыстар ит кӧр тіпчем, анаң ол, аны бисерлер алып пиргем. Но ол позының чиріне хынча, позының чирінің сілиин кӧзідерге сіренче. Иң пастағызын мин иткем ағастар, бисерде. Ағастар, ну, кӧкӧшка ӧдігі, чаркилер, ағастар, ябыннар анда. И анаң сығара узах тохтах идібіскем. Брошкалар ит сыххам. Мына вот птичка брошкалар. Можешь хабыларға даже. А? Хабыларын кӧзідерге чарир. Птичка брошкалар. Снегирь. Снегирь, гранат, бабочка, ӧрбекей. Узаннар алынҷа чайаачы ипчі интернет пастыра аймах хоостар кӧрген, искіріглер хығырған, паза нинҷілердең чахайахтарны, ағас ағастарны орта палғирға ӱгренген. Анаң кип-азахха ілдірҷең чазанҷыхтар пар сыхханнар, сағам поғолар итче. Халған чылларын Валентина улуғларның чоохтары хоостыра паза пос хоостарын салып чайапча. И поғолар итчетсе, меге улуғлар чоохтапчалар, поғолар итсе, харахтарын ит, чтобы олар кӧрінгеннер. И пурун мин харахтарын иткілеп алчам. Пу харахтарын прай иткілеп алзам, и оларды прай выделять полыпсам, чтоб кӧрінген. Анаң мин уже пастапчам пасха хоостарын ходить. Чайаачы ипчінің тоғыстары чылларнаң артыхтаң артых ла полып одырчалар. Валентинаның хоостары паза чазанҷыхтары аймахтағы ӱлӱкӱн пайрамнарда кӧзідігге сығарылчалар. Ідӧк республика синінде иртірілчеткен марығ кӧзідіглерде араласчалар. Анаң пасха оларны социальнай палғалыстарда кӧріп аларға чарир. Валентинаның чооғынаң, пу нимелерні республиканың чуртағҷылары удаа сыйыхха алай посха садызып алчалар. Хай піреелері хонҷых регионнарзар даа парыбысчалар. Ол санда Алтайзар, узбек паза казах чирлерінзер. Чайаачы ипчінің тоғыстары хатталбинчалар, пасха-пасха ӧңнернең хоосталчалар, нинҷілернең марха тастардаң килістіре тігілчелер, олох тус хоостыра кӧрзе, ӱс кӱннең пасти неделялардаң иділчелер. Кӧзідімге, ус холлығ ипчі позының кӧгенегін чазап, хоостарны нинҷедең паза чылыңмастарнаң чайап, чарым чыл хорат салған. Ол анаң андар хынған киреенең айғазарға паза уламох сіліг чазанҷыхтар идерге пӧгінче. Надежда Боргоякова, Алексей Бурнаков, хабарларға.